ya kigimo mwancho muligeri bwensoko TV chetire chitaike 24 maiga ichinsa ibire mambi yabono buno nagotebya rero gaiga tutete tunyara ko batukurigi nganga kitokonya uruburusu bwo kwagacha obugima bwito nane mono tunyara ko batokoranga twabikire binge chenarete gitabu kiane kia machani gaiga gatebi gunge gitabu ikyubuguretie ngibwa TV cheri abasacha bwerete gutwara lakini gatie bitabu bitubwate chi notebook bone nyomba kiro muntu nabwate kiaye igagendete kurika ebintu biri akikora inse yo mwaka yo 2026 uso mwaka bw'ikiri 2025 na emase kibusige ito na nomono nobwata mange bana bachire school igati abe bintu biri kwali gete watebete nganta getemba gorire bikoro to bya bata kera chiabulite nabo wachieto gaswando nsiga okagora na abali bachiko bagonkonya nigo bale abegeria bamangana yo monene na litukulia lero na gatebi tugutwara indeguna inspirational Thursday tuchikoba tugukwana barabo litojara kaba tokogenda subwa montageteli tangani mbaye libaga Pastor Nyangate na arali shabikiria ondi ya chali tangani yate bango kwani kwa nyotara ikachiale ngange chi eseya moya mambiga nanjire kwani ngo muligererio motebya ngai ngai okwegeria na nene mono nonyengu sise itonga yo ukurukuru byamono mwancho muligereria tigangiriri bageri ko kwani wono mambi bwakire buya no mugakomia kumera namo naya se chinse chiga nambu yamone kyagera oromo ligererio mu ya sana na ndogende tugotunya na emerobelionsi yakera lituko ACTV yaito yensok asamali etane onkuru kwa Pastor Joel Nyangoka Nyangate Junior wankwegelia gose gondo Morandia ase kanisa ya Makongeni SDA Church Nairobi ina lietalia na Joel Nyangoka lakini lietalia mitandao nelingokorere meremo Nyangate Junior yasati abasisi yes ngaki Makongeni mbiyamule Makongeni mbiyatole ntoli bayo monenero ose ya tehi ngayage nda ono rende enda mamugere nene nyomba njali wocha kutenena lakini bono nja bekunze batu thank God into bwata serento nya gusasime kera twakinete lirikale bagatebire kera gwatamire gwasoire kanisa tutagutunya na guchioro gwachakire gukwana Nyasaye Nyasaye uchakire gukugambia tigango ndali bagadere Pastor Simon Unyuru nerarate yo muligereri amalieta kamili biyamano omwancho umuligereria okwani asole biyole Nyasaye nomya akoire litukulia lero liregesia kenene sana omwaka omunya oyo gukwana igakoro kwa umurandi Simon Onyuro korwa pipeline kwa Central Church aro umurandia urese school ya Barton University naende koiboru kwane konkorwa no tumugirango chinsemo cyanyamusi byamoro sana Nyasaye tigaturai okay Pastor gusingwa taba ya tintebeti nkasi tontombe tumbe kitutu masaba okay ekenyuru kyabo Nyamondo okay abunoka sawa natigire yakera dataka gateba toldibu akire naralire byamono igati yabali banyara ko bagaswaso murubili Barnabas ke basaga tebe soko neyemo Nyangate Junior karibu sana Ensoko TV koreka nango kubwati baraso mutandao bali bakomanyete na Pastor Onyuro rere ngo mubwati bali aso mutandao asemambi yabono mungwana uriko ba gakuminyokani sana na mudhoni niganyare ko ba kagwa kanse na kuminyo kibunya gitari gatagete guikekerenga gichinsa 53 kurende okore na 79 hours nigabwate kokobwani umute gare gotebere around ye gare ko yobwani asekirenga kiri okurigelinga unyare ko baga kureta okomanyia anene mono igoro yegentu kiri otebekana nga korora abantu banyare ko bakurwana n'uburwire bwa kansa mungwano yunere no murandiare nigarora muswati Truvena mudoni obwati obwaniri omote ase egekagie chinse 52 nebere na ibere era agateba tigagende challenge lakini kirenga kyo mwako yarare goteba nigo kiarenge kurigerelinga ki akoba gakorora endwali ya kansa gose saratani ya nyare ko bagekurwani ungarete mu producer tunabwate clip ikiasi nini egere maye kwarigania abageni baito tuchake senkwana yabono mambia sobwango sana litonyara ko batokora wantebiri nabondo chaga na batebe ngamwe chingaki nabo igo nintagete atoeli ngana lito
liyo tukuntu bwate lingana limwe kera limo gotasomi kanisa alia ngutwara tulimwe key text mwanchu muligereri gongo tebunga yabekirwa sembeo ntagete lichake kwa bali kogosoria se screen yago mwanchu muligereri namono tunyare koba tukomanyania na liriri gwetagalia umuntu tayo uratame amagegaye pastor umuntu tayo uratame amagegaye tugutama tukunyara kora igoranga sinini ambia mono umuntu tayo uratame amagegaye yani tukunyara gutama ebintu kwabire gogokora guchira tukunyara kubitama because igo bikogenda gukubwate tiantebeiga ama yakwabire gogokora ama yakwabire gogokora tugutama igakunya kugutunyana ama begwakorire igakuna kugutunyana wona igo tukunyara gutama ebintu biri gwakorire guchimagega ebiya gosebibe wona igento nkire murakore bune Ensoko TV ebintu mwakorire ebinyoro ebiya gosebibe mukunyara gutama na kira gotanga muntu takunyara gutama amagegaye biberende bagateba bikabana bibebali ebibali burure nabonya sako bisibi nabako bisibi ekero waitabirani kero waitabira utara itabira no maete gondo amagega sibiwe amagega tara sibiwe okay igo ninjira yawe chibosio ya iguru pastor Nyuru tonya gutama amagega asengencho kemo akendi yonse mwabekire une Ensoko TV mwarajire mbeo mwaramanyekanire mwabekire ekemoa igateke gusiekia yabatebeke moa kendi yonse omuntu gwakorire etwara gatese muntu bekinyamurone erigasi tekurworo ninkwane bintu bibere kere kiyo gwakorete abantu bagatebana ya umurali innocent ngento ngira akotene Ensoko TV totebi nane kero kendo umuntu agakore gentekebe kando nyure gentekebe kogenda mwango ningiri kurwa semetu y'abantu bwangu bono kende gwose kwakorire eke mwa kwabekire ngeri gosira ngweka guchika gukwana igoro yebibe maite tso kwana igoro yebibe ama yana ale bibe ebigo sibuno borandi ateba lakini jo lebibe na manyinga Yesu kara koreki arabitube ane mbiri kuri wose kwopi igabigo tubna manyinga ngo ayeso lakini asenge ncho yo yetabia na jitabia matengeri gwakorire na tarakora bikuru ropi bikamenya kana naye gwakora as a personality go bikogenda mwanchumuligeli kwegure nga muntu tago tamama gegaye kili gwakorete mwaka bwiri we muchimikianda 50 kenyoire nelinga obugima bwa bogonchuri bagatebo yo gakabeiro muntu mwibyo mube mbono kurende agachaka umerana na Nyasaye akamura achinjira chiaye ukire bosyo gakabeire omoni bituma kurende bono goikira bono iga obeiro murayibu yensi namai 2026 buna yasoire nagote yumurandi uri kurunga James Irungu nabatebya erega tebete no mutako bwani nigatie bintu biri abantu bagendete bona korosa na kobeka ntagete turare clip ekyo manye kuba liswali litangani gose kubaleta so mujadala tuchakere abantu mbabwate bitawu kolika bakore stock no nijiduka ngo jakiri chiasieka chiateba bono twasiekire ne stock tokara kera bakolire bate bono tutagete nande tokorega shelf cy'abantu cyarenge empty kera bale so 2026 abantu bali guchaka burunge abantu batagete bagenda busyo chi crossover cyarenge ensengima abantu bali kuligere linganga kibachi kogenda busyo abantu mbabwate chimbu cyabo babisete pastor batali ko batebe batagetenga chimbu eki nchitige pi nchembu yane niyo obonywa taite gutiga kwa so aturavu tiga turara Irungu ni chingaki chiriekera anyara ko bagakorekana kuingirwa mate chinsa matukabire mate gabwate chinse 40 na isana isatu oro lende kanyochire aligeretiane oingirwa
natema sana tubona tuchakira soko bikuburuso chishelf chito kiri mbuti pasta umwaka wo guchaka kero umuntu nari no kugani nande kero umuntu nabako bekanga umwaka uyu nindate gukora ikintu gete nindate goikase gete yani gere a blank page iyo guchaka korika kiriyo korika that is what we will achieve ono tigante beiga onye gutage toso umwaka uchake buya umwaka uyu igochake ebintu burunge number 1 karebe ebintu byahitire uchake kuna kuinyore ibintu byahetire nubugureti ubururaroro nubugureti nka kengia bete ebindi bintu birago drag magega so the best thing onye gutaite korike page yori kegendo ge okoremere bwato kabions pia byabere bigweta goko bibwato kapi wana chaka boya nande karo chaka boya likegento roche is achievable attainable tokobeka ngani taite ko gari ya 7 million and you are earning 6,000 that one is not attainable. Wate abanga teta kirinti korota. Okorota korokurota but ye ndote ywe keroko yerika make sure is achievable. Okay. Egen tongerege korokunga smart. Yani egen toge koba attainable easily. Oma tegetabe attainable number 1 go to arole stress. Number 2 na hora base guita. Number 3 go chure ko ibegero attaini gen tokeria. Go a step by step. Igonga omwako yo karotoko yo chaka buna to chage tega arike bintu byawo inse lakini chaka ni gento kelia ekiororo omubayana nore ntonyo maiti aseke gusi lakini asege ege kamba abotanga kakudukane yumba kaya muti utemwa nga tosiriria mangana makamake chaka ni gento keregeke start with simple small and start now chaka bono iga chaka nigento kirioro chikirira isi chaka nigento kiriora anyare goikerania nande to chaka mambia chaka bono iga muna tugukwana okay ebinte bike mwisho wake utaona mazuri. Pastor Nyuro stalikini sana isatu talikia yamo etaraso 30 bitabo byali kulike binte binge sana. How do you start ngakiucha ngagete muntu ndebensi uri moyo ko yana kero mwaka okoera twatwalire birengere no mwaka ogo jano yone kero kene kwibura ndwa kwa manganaji nande mwaka ona twachakire to iko mwelio kero muntu nate no mwaka ole ngomoko lakini twale ko chaka hata no mwaka no yongo bono ege ndonta ke to kwa nangena ki nto mukie gurube yo mwaka eta ko chegurube yo mwaka chakiro oro munya asota uchaka na new chapter asenge nchaki umurangi ochikire gukwana ojake nebinte bike okonyara gwa chief asobulima abantu twachakire omwaka namagania manama nene tutari konyara gwikira ngokure ngakiyogokwa ogochaka okuko birengererio ase nginjo imugeti omusigo utari yowo tisere bwije kire koro mutira save yae neke wango kiae kato gochaka omwaka na sere bwere mputi neni sakariri nyokorika like binte binya otete gochaka gokora biri okonyara neke wango kiao maete innocent ya matukaya abantu abatete kuchaka chi chapter chinyi nobuge mutari obwabo kandi kine kintu gego twita obuge mo butamenyete kero muntu otagete komenya umwaka 2026 une style wenete eri atete gwa chief kurakora ngegenteke to rigirie mechando yo mwaka oria na kiarenge mirito na ndaso no mwaka oyo no meto mwaka oria na chandike okoire na ayeto ko bana bado ngokure chaka widani mind. Okay. Mwatebire chaka ne binte bike abantu abange mbale bakorire binte binene bayikire babanira out chinguru cyabayereire chinga kichinde bayikire batebire ntutu ikire ase level togoteba yekerengo kiguru optimum level muntu uyo natagete nande kokote agendere kogenda iguru bono twakwanira uyo gochaka ni chinguru chinyia ogochaka ne binte bike uyo achievire binte binene oyikire bono ororire na ikiro mwelio gendo gotebera nyenche kamine ipasta nelinga nabokonyora chinga kichinde nche nagachire chinyumba chiane chinyinge I've lost inspiration timpu atigento gegonsegeta nande nchokore gento kende lakini ekera enkarance na bonyi wetinge gento ngiri na bonsiga sigia antagete nande ngoreke ngende ceiling igoro ngajito gokorabwa bia mono no agachite chinyumba but no lage tigento gekoro ku motivation ego ku motivate egero kore gento kende litangani ikaransa nsebwe boli what is my purpose
na yagachire na ikeira ninkimbwena tabono kurwa igagokora asebi na ikeire nimbwate chigari chiane nimbwate chinyomba chiane nimbwate gusomo chiobone what next ekina kyobwente kwebori this was 2026 what next na nyomire what next na korire sukuru what next inkimbwena tagokora onige ntonkere obwenta gukebeka ibwe komanya ngaki egente kenkwebori this one ninkimbwena tagokora it will guide you again also asegento ge uchikoba productive asobogima na asibiri gwatwarire maite bana igo otokenga tori inspired ose to bwatigento ge oko motivate ni rahisi sana you start squandering what you have built up okay rahisi sana lakini hito kenga no bwatigento ge oko motivate bana abekire chinyomba you consult that is where there is what we call consultants obabolinga naki aiganki moroche ndanyare gokora gose share no yo minonga muna pastor nyurara na chira se disutienya ngomo boni yanki na ikeira na akorire keneke inkioroche ndakora abakonge birengere okay egentekia no gukwana okay ekero gukwana when you share nkonyorore ngakuyaga achire gwetanie kerengo kilikware ngi wasukire kerengo kende wasere kerengo kende Pastor Onyuro mwako ulie sinarenge nare wakore mirimo anto narengo oro bambikire tege kokoro na abukire imbwate ndoto yoko genda busyo lakini still abantu bali go frustrate no bali diamon ense to menyete ko abantu bago frustrate ande gutania kerengo lakini ya ibuna innocent ko tu ale ngende ko kuna a clear picture asote te koba na ende ebigicheyo muntu tayo takere ko kurusyo na bako borro bagosi kutaka kulimia ndoto yao asote te koba ingu mubweka na mukai gonye mukonganjira tuawanchiri etivia ya nsoko njaje tena na mwata bogete gacha mwa watu murobiri mwale ko chamuri rimota na chini jana chao siti mwale ko ikirase mwikiri igo a picture mwa bwate you add egento kiko na ki a bigger picture your mission naende muntu ndagateba iga if you want to fail onye gutagete kuwa usokotanyora fail to plan ona toro bilia manganao so kerobe jama manganao nchonyuro nyingi tinya ko driso kya manganao kyokora asenge njo tingo go itomoyo asenge nja no rote gendo tete konyora go yetere gendo tete kokora iri gina wali ko kana na kwale gendo kende indu mubweka no bwa president nito president nito iri gina gwa kulire abantu bakiriri ogiyanga kuraba tekerande kuruga igana ara baligereria lakini okwanika seti abantu nya kwaka baliriogi lakini yanya batana ki inwaka ki akeriogi nera ne binte byaka osebibe erege ndengata takoraki wachi era tata korana nkabekebe bikankerani igeminetiga asobuge mu botomenyete kindi yonse ro mutu yawo na kikere kiyago ja sore pas nyanga ta kokani onya ko bwato kwegena ege ntoko kolena kyo oteke to kwikirani tabanyara ko chinchi okay yeah mwanchumuligeli nigotole na pastor aba pastor bonse bali abaigeli belingana indo chega iga akurugunganya ngate junior nabo igo nigotole na pastor Nyuro astogenda tego na gukwanira nga mwako yo 2026 ekera to gukwanira ubulimi bwaito ekera to gukwanira njira abana baitu bachiko bagosoma ekera to kuligereria ebinte binge nga byuchiko babigokorekana yaikire chinga kichiri to korose bintu na koranga kebwene tena bogo tubwatia SSM yo mtandao o Facebook ogenda SSM ya YouTube to watch live stream chito nchiroro nabo igona bokunyana kwa goto tumera ujumbe ya gochaga igase studio nago tebi ngumurubiri gwensoko bwakire nigo togonyara kwa bato kuligereria binte binge ntogo kwanera igoro yo bulimi bwaito onya ntoko nyoro yo gotosegeta Pastor Nyangate bono na ikire point yo bogi babwana ngotebanga tintage tintu arobogi mabubwe kaino bwo innocent kero mundu ratenga kabaye bye komanyane lakini goikere kwa bere self made na ando gokora ibintu byago lakini ibintu byo gokora mbibwa tubo tutukanu otagete ko gende se bare iri gosomori bwo kanga ncitete ko self made tintage timbwe kanenya lebe kwebanga nkakichinde no bwente ko consult na gwateba munte kabino yo gwateba nche self made ngakitoko mokorera ekero self made nguchure ko gutumira na nengo tabanki as you go up make friends when you come down they'll hold you monuro chekero ora yebweka bwete kemeta yebweka
ayabweka igo oroche notoboe ekero gocha kwira nanse gocha wakansa abantu bakurigereti egento kerororo as you go up muno kuna kweyagacha ayabweka omonyene agacha noyo minobo tukine twensiamo toboza gote abangagora ayabweka mwisho wake nkonyorore umeperish na kiekogero konyoro umuntu agotwara stress okumigwa kwebirengereri ekiagera arere bweka indike kya musinyire ngagotebe nakoereri wonu ruchokore mukao turi komote bamura ba minuti ko bate bantu ba minuti ko batenga ngise ko bate bakongira ni magega maite tegerere birengereri taibionse ekero nagotebiri innocent egentonkero rante ngende nkaranse nkerengereri I can pick some sense from there even if it is a nonsense, even if it is a wrong thing, I can pick a sense from there nana wangu komanya ngo muntu uyu egentaga agukwanira neke wone gentokero aso muntu uyu otebanga nche wanta getegwe korere ibintu nche bweka uwesitoboa okay uwesitoboa go ikotu araba mino bune daracha bago kwagacha go kubagacha twensi twasukamo okay bantabuna bariga ondetayo buyagachire bweka nonyeruto bunariga ata ite achieve a dream yoko make Kenya be Singapore but I don't know how lakini yarubwe kwa manyana na yarubwa tenchira ata ite kwa make be Singapore ta gokora bweka na bwata supporters bai okay akogera achieve that dream okay asendo te yo achieve tulibona so mugondo muyokorukunga online abantasi bakare kogenda bakwanera nonye ni gitaseni gitu boni gabantu tukwana baro bategende tuturigeri kuri nyumba nensemo ya kerero togote baro nga twanda twikaransa roliyo kaiga tutatumie tichinjira ciekerero community nere ya chirere ya kerero ya chakire kwaga chubugi magete ko kya bantu getenga nabo gwachifu gentekera kinye se chinjire echo chikorekana ko bachintutukana pastor muntu naro le TikTok boniga umutandao twanchete ninywanchete getaseni yito nge yuanchete otagetabwe kane umuntu gete tigandara atiga pastor gekoerere no gote birungi yubugima agitoko bia mono innocent abo no bona manganari maite wacha go kuna liyote mtandao ni mia na bono etali mtandao kero kende nali kubamanya lakini wetero mtandao nango bwaje sejia mami nabaligereria nikabamanya na ndo mtandao no bwato bwase ngenjo muntu naro utageta kore innocent yagokora lakini taramanya innocent yagokora atagokora no mtandao kwa no TikTok kero nkora nyirigeri no no tole no murandi no wale na no ole no nde no wale umurandi umutandao yo TikTok usene mitandao ni bwato buyabwaye lakini ubona bwo bonge abantu mbaro batagete kumanyekana gwetera so mutandao asichinje kire kimbe murandi torabere naye kware kurama nganali umuntu muri muri bakomoka atete kutoza naye mbugete yo gukorama akaleki amanyekana uyu no mutandao wana so mutandao uyu kero umuntu nagwente buri ngaki gutumye ku mutandao tekiste zindi gito kino ngeracha gaiga kyo kurama abantu kone nigi yakire kebe rororo kebe kekwaga chabantu asoboroso boko ira abantu mutwe kurwe point A to point B fono gatwe buri swaliga umutandao wa TikTok so mutandao wa Facebook na kitoko netumika kerondo ororo igondo obuna mu kerongo beka sone slogan ya negali inkiere mata abantu bara so mutandao gali akwate slogan gete yo kole bintu bitagwanirati ukiase ebinyoro byetu kwanyora ina goetere gendeke na ndo muntu naro gocha copy na gwakora that na never copy paste unless you copy paste the right thing okay lakini chimbu chaje kuzizi abantu aba copy paste gendeke byagwa kwa namanga no murandi ihete yatora barandi lakini no murandi yo naro ujira so mutandao orana ki rito barandi ngori rabire kwanyora wale maria anze kuri rito ki orandi igobona musingo da yabachimbu jeda so mutandao goikachibe ekitole mtu ebise ase nyuma y'umutandao abo ase engani yo ari gukwanira abantu mbanje tagoko byubugima bw'umuntu maite innocent unande njete ngomanyiti amen timaite usaba iburi bango go support bari I don't know na hende timaite use no kari illuminati ubwate bintu I don't know lakini nataka goko byubugima bwao maite ndako minyoki nko minyoki omweli oye ngati gosego nyore gotarande ni nsaga rinde nandi yamunya wikirasi umuntu bono bakwikirasi umunya kugochaka ukuburi ngaki utago nkonya ngakiura kwanyora ni rahisi sana kubeka umuntu yasuri waroli umuntu soa
asata gwenera tagocha goswa omweli oyo muntu yosira ege ntokero aye koraga ntokaona kaba tiamba tebi gen Soko TV kori bintu byino muna mogo kora in a unique way, in the best way na kabanga nkali kororekana amashabiki mubwate osina atano osini 10 just do it. A time is coming, you'll be like a citizen. A time is coming, ogucha kuimuka. Tago kobyubugi mabumuntu tana komanya ninyo. Bona yenora ali TikTok ogo kobyuna pasta nyangata akora ninjo matento kobwekana. Na andu nande onde nje bweka. To ntoko bwekana tingo kobira kini ondo muivyumuya. Omuivyumuya ninje number 1. Tindiko iba bintu byabantu. Iko iba marandi yabantu. Kero montara andiri kwenda nagire giriye kebungo keri. Namanya kurwo nage tegerera. Next munango chago kerandi baka no nayo wote yanki kenkeli na randeti iwondo moivyo mu yagwo randi yonga to basako ko byubugi mabwo muntu ngo chande kole mwisho wako so amadeni kyairota tekobeka buna innocent yakobeka menya obugima bwawo kandi buno konya Pastor Tebire menya obugima bwawo na intubuna togatebo mwancho murigereria togendere koba tokoba buna abagusi ntwatebeti guna Dr. Kennedy ngandete ko chana mukwoti ateba ntoko bakabire ndingao ntobaba gusi tumenye ni chiamate chinde tumanye buna bamenye te chimbu chiaye Pastor unyuru ntubwatekerore lero tindi kwenda break because ndo chinga kina jiro chiko nchiaminyokire tubwatekerore abande swa kwenda ba birigereri tai yanekera na arwali una naso studio gaiga kerore nkiale ngana ari kurigereri chinga kichinde ngonyora ndi kimugugie shati kigokire tinkomanya abantu babeire bako reflect so much kurigereri ibintu biri byahetire kubwa kubugolia chigurube cyabo kogenda busyo miras ekitubwa tasobogima how many times tubonete ku reflect na kuligerera ngaitoberete mbia mono kato kulia miras tubata sobogima ebirore tubwata sobogima nindu mubwekano asengencho na nenda ndaira bono kipibira kidogo tira na save kumwino gaiga obogima botomenyete kero muntu nabwate kare baka innocent no ligana pasi ngate no bwate kare yake kare yaonero kare yao kero kunyirigire yigi kwa rengi ne kigwa korire nkio korra nore tofauti na kareria yani na kareria ekwa rengo muntu muya bonoro mube ose kwa rengo mube bonoro muya onye kwa rengo muboro muya bono wekorire ibintu na nibiri koba obo muya mono gochia sabantu kulengane oseri okuyagacha nindu mubwekano tatu ndu mubwekano womo sombonya sawa kuruko Paulo mumate Paulo nakiali kuruko Paulo of course gaje jodi yetali ya kuru sol wana una wonta ngale chimbu chia nekerore kera kwirigereria omanya gotabanga ngaki mate diga liga tande kanisa ya sai ka ko some tabu kya wa Filipisa tisana seto akotana nje Paulo oyo rule ase nyomba ya Benjamin ya sikire mono nkaruka nikuriya tangato ningana yaba yahudiere wana katakuru mugana ngaki ale anda kama yakora saiga nkairi urugwa amona kamaliere ono mayabatebega nebinte byonse na bibalire ko babona ki eubi kana bera ko eubi asengenje yake ya Kristo bona ko tereso bugima bwa ebuwa kare na enda otoroke bugima bunyamenyete bono na bono bugima ibintu biri bina bitigete ekero kingi yako tokonya innocent omwakori o 2025 kwa beto muntu mwene no asekenyoro muntu na kwana etori kuigwa no mwakori karo kuri kwata na ki ama no mwakori na ere kenyoro paka tokata no mugambi omwakori na atwaro no bwe ma deno tendo mundrano na tani ka geta ko ikora pasi nyangate ta ko ikora gari ekero lense lakini karo kasa kwachi kuri kwata na ka ene ngobande bobe lakini ki ekero lekero kwata na ki you examine yourself na ende kwa una ki nere bija muntu wense ore moyo wirangiria se meeting kwani ngi meeting aki ngakira kinyo bugima ngaki kwani bodi abeka mabo amabodi na wanyo rele chibu ikoneka leki ekeko tokonya gutobekira ini yobugima astobwenerete na abu na mentere ndo mfano innocent ni maetenga no bwategari usonye tubwatinya sana chago sisi amen ngiye kogerega ali bwatekero reke nene mutwe lakini saidimirere nsidi liboli rinene sana bonga ekero rekeria egego koro kinga yare bosio na ruwende go focus ekero rekegeke to kuyatiga wiko obe go korigereri nga a distance kina kabire inkikegenda tago tigara go chimagega nga kyobugima bwana bwarenge ono go chimotua no kuyagacha igando nsi asore ekero ai mesha munega aliere ebwate kero regeke kyamangana magega ne kero rekere ne kyamangana mutu so focus ya ari mutu
eke tigage koinyori ase kwaru na ende otaragenda mbia muno murandi asoka mugweka noyo na ende ga ne bwate karore kendi kire maria ke kuri andu bale guitinye gari kigende de gari iye koro kyubugima asorero nkie koro kyurero ikyure. Okay. Wanchu muligereri cha innocent. Inche innocent ke iriye ugutano nande urarate abasama tukambange kera tokonyora naba mintogo konyora gwasomire baba ono twachire kumanyange birore mbikaro kenene kirige karibosio kere kenene kego ko spectrum usikia ko ali bagali okorara ebinge bire bosio kera kando korari gelinga nerelie goche kwa maili tutage iri ko fateki kirenga ki beke birengera libosio pastor unyuronero tebi maiga sore segalie yokogendia akarore nkaroro guna korra bali baroro ngakiba sundukire baganiria match igorigererie ogoko we examine go essentially abeno moncho murigeria semambia bona una twagotebiri nigo kogendera kuna kurigereria ngakyo kwaga chobugima bwao bwa 2026 bono mapema sana chitarikini sana isato matuko na atana atataitire uchibosia tigaretia matuka mange ari gwetani chimisato matuka yonsi ipina bwatekerenga nandene anene mono no tete koranga ngayo kogenda guchibosio pastor entagete nandengira nase mure bono ntubwata abantu bare chisambuli awo bantu mbale babugate chimbu chirichi boka banyene umurebya konyu oikasanane ya butuko iri amaru arure mutwe umanya goteba ngayaje enda yando mabube umutugo ngatia I've lost shape of course nabo konyora no nimibere ya salikire kwanyora no nebese kwabwate kwari ko gakira abana bari kwende school pia influence yako bugoli yago so yenyumba gete isa chindo kwagenda oro gwateba ngatiga nkaranse tunje timbuga timagana mange kwa makonyora bono kwa so iroro na andi chigo ikasa 5 ya butuko friends bagwakiresi abasaye bale arabakorangeri nge gang yakorangeri muntu uyo bono atabira umwaka uyo tete gutiga agatema tarehe 1 tarehe 2 agakirisi bia muno seri swali eligia nandike na kigendo gisinya tabanta abange taringa nonya no munywa maru nonya ni ntoba Kristo tusinyire gutige bibe let me tell you egento keri wanjete is so sweet osinyuko getiga egento nare gotebia omonto uyu origetie acha kobogi muboya buno urega gomenye tamarume gomenye to bwibime mwao ngoye sariti asinginchi yobunyaka gobwate chimpango akando ebintu mbiro gokora kero muntu nabwata gatabika ya gokora aroti ngunga no yo nyuru bunarega tuyigorerwa gatabya kana butura mukani uburandi no injugorerwa ubugima bwana muna buriga agatabimbwate na umura basote wa kienjiri yabano liro lyo tikatoyetige imbwiri ubwate ekero gote banganko yetigande teba na inde sukabosyo na inde tiango tebi to konyara without God's power tokunyara without God's power negento kende you must be empowered eli no manya gotige genteke na atigira marwa what am I supposed to do na marwa yo kotigo mate na bwate impact otigerero ngaka erangumambia abokire erangerie koboka wakerwe simoro ingati nontige igonye gutagete guchako gimuboya number 1 it must start from you nayo batike mungu yoko igora wosigie gosieka igonga it must come from you oikerwa sore ekinige ntoko chaka ibwe ko monyene you make your mind otebenga kurumeyane na njira ne gotiga number 2 nkiye kogera influence kogera naso amarwa na chikunyugo sinaso obunyankobo sinacha ne ganye so what I need to do is to evade them bwatokana na barabu ngora chaka gotiga yani kabe umuntu uri independent bwatokana n'abantu aboruchinga oyere ngonsiria gocha mu bwatoke kurwa buna bobo chaka gotoboa egento kende if onyege koranga abantu ango gosumbu abale you can change even the phone number okay and also onye kore ose Nairobi ya comment osenka wangware abasani abuno obali change genda makongeni change genda ase asoro chare bwango gochigasi lakini urasiriria abasani aba bawo inki otagete kwaga chobogi mubuya abasani bagerira abantu tuangire osikamoto bagere tuangire igobonga egenteke naye gweko bwenta gochaka nchana bonda go forcing go kwanere omali otebali na yaye ne story yuere but when it comes from you because you have the keys to unlock or lock naboko igorobogi mabwao na ndosukebosio babekire ngo kabako pastor menta bono comenta bwe ngento murandi akwani kindu sana umaite
innocent ino nande gatiko chanji tabia yao tingene chinchi murandi utakone chinchi lakini murandi igara gusabire ayorore tabia yao nyasago konye orore tabia yao eke mungu kira keke atimete ningesoma bagosoma asenge cyo gwatore ta wadana barandi yokoreta ero nataka bantu babe inspire yeah they are very inspired because it is inspiration eke tabu gia sabuli 106 osoma 35 eke goteba igo kurende ni go basangere nite nabantu abwo bakayorokereria ogokora kwabo okora kwabo ngoro kyoko abasani umusana bakogera ogenderere gusosire pi lakini abasani abange abakogera abande basira onye gotete kumanyonyuro ningo rabasanya gutana ndakomanya pasi ngata ningo rabasanya koreke ogotana bravo ngirande tokotera nandi abana b'Israeli bakuru Misiri na tabana b'Israeli tali abana b'Israeli boka babete Misiri abantu mbaro baba Egypt mbaro barwe toro by the way banya saba kunigete bakasoka mana barabo lakini matabanda bana bagita bana b'Israeli bakori bie bago ikanywa na ke yani muze gwatale tanjira toje ko kwera gae roro yani Misiri mbera njia lengo innocent yo mulebi naro go click mambio mwako yo agatiana gateba December ngo tikanda marupi lakini kibogo kichano na kuata na mpaka mwagire simekoraki ate abanko jugo muruka esa tole jua koja tole wala tena chafua mesa lakini ana chafua mesa tametumwa na grasi dengali pia mono mwanchu muligeri nere nchire ya moto gendete ko nagusigita na bunya umugusi na ndemono koranga twachire bosio na nagotebire ero tole naba pastor gaiga basuba bo monekera bachire na maraika gago ikagaiga no nyamonyo nge ulinda lite kura rutama gena lero ngora mutikandake ekogera denje tegere togende bosio aiga nigita seni gitu ya Soko TV na bogotoma ujumbe ya wocha se namba ito ya studio 0788666663 isane na mwichi nigo chire isano mwali wakole lisato na namona bagota tebia sole isachinde kera gwatebire bansegetire nabora twale personal problem isachinde se bintu birito gukwanera unyara ko ba wagototebia ase ogochuta se bono iga nabakonyora bakwanire gento gete onyore gente kigwakoreki wakebwatiri gwachire bosio sana mwatebira abasandi bali okwetigina barabwo lakini abande nigo baraba boss baite batotenenerete okonyora to connect na bagotwa future abantu abange bateba ebabeire taken advantage of esenye nchege ntongirege kurwa kabako gokobe yacho gokuri akibona to kore biamono okonyora umuntu usegare boss yao na ande liliwo simokare gosie ko mwaka e gift yago kwa na marwe chire katoni na anda marwa almost 70,000 na araichire na naroko bogori go chinyomba bono chaka gwetenera have principles na ndekero gutwara principles twari gento kendege koro ku boundaries asenaro montagoika na asenara atarigoika ebinte bigoko bitwara bibere nabo go chaka kurwaroro twara principles egento kendenge keringa kitwabeire slaves mona sabantu bari bago to feed yani ngako bagokondangeri ore posiane wana ontabitu chikonyo atoko genda ekyana bora abasa kombuta no you are ruining your life wono twara boundaries twara principles omuntu ataikepi agotebanga maene omuntu uri goikera togo tobwanere goikera no agoikera igongana ki tobasa koba slave mono uchaso omuntu ngako bago feed goko bako etegasi goko bago koraiga aruinyo obugima bwao ikasoko motenga goikera iga nanjire gotubwato kebintebi ayanya naye gendera njitiga ntige twara principle nando twarege ndoki boundaries naye bweka naye ori agache tigangokani abantu no bagochicha chiri bwasobugima bwao naye ori agache gusi naye ori etagori ekere wanchira abasani bachicha ime yao ngi kwagani ose no gotagoro wanchire bintu gete byasoira asobugima bwao ebina biko gotagoro so the best thing have your own principles and stand firm to them, have your own boundaries or stand firm to them togo fuka no ndetavuka kero monta amanye ari ndoro beberwa okay kero monta berebuoya nigo tabasa go siborage lakini ndiga kwa neno sende aki opo ndirabogocha rabogocha omurandi nande kwata ino sende ngaki usina omo yo tuligerete bana yo mwanjento omurigereria tali n'abasani ababeboka no nyine kazana barandi mbaro yani murandi yakano sine disi yenyi omurizi omagote suti gete murandi akobeka suti yenyi esu sine ya 20,000 pasta akobeka ya 5,000 wona koma omurizi yo yate ko ibintebi akobeko muguko kero kendi chimbwanjira jimbe toje ko tokanere ndege kebeka ni seime nekikora nga matukaya neba ni kanisa ya unchukira jaga unaki
echiyo na sengenjo to go no we na sengenjo no migire mono gukwana mambita kwa sutiende ya suti obeke onyake pasi yoko mateyeke maene otene yoko mateyeke maene kabeke suti ile tena bamura ine suti ala tena ka konsomelega obole bako gorega bono to kanyere bintu nandi kine kiyato itire asengi to kone ndekore kene to compromise wende kukwana rigoro yo compromise murandia David Awori mumanyete nerengo korale mirimo buna mole yogo totebiringana igagoteba nga twarorekanire gwetania iraini iri bekire rubibe ndoro nimate buna tore igese gitaseni gitu ababwatani ba embaro nande nabantu baminta bagusi bagoshiriki nere amagi mama unchuleri abira maya ngoteba karenga mwachakire kongagi sana kera mwangagiri mgwetani mole nje naletete corona pandemic ndengochere abu no nta tuchiko chakira tigatora ngonka kyumurandi yago kwana Kenya msinijaribu. Please don't make it. Tafadhali msijaribu na wasihi. If I destroy you, I destroy you totally forever. Kama nitaharibu na haribu kabisa milele. Kama nitawaharibu kabisa milele. But for now I'm giving you grace. Lakini kwa sasa ninawapatia neema. I am the one that brought the coronavirus. Mimi ndiye nilileta virusi vya corona. Look how many people died at my words. Angalia ni watu wangapi walikufa kwa maneno yangu ya kinywa. Everybody look at your hands. In the mighty name of Jesus. And close your eyes. Jehovah is going to pass here. Jehovah is going to visit here. Uyamono umate engana ndakwane nabyo erabasekoge cyumuntu kuri nasabire munyabere ekerogo tebanga nimewapatia neema. You are not God. Kerogo ikeraso gotebanga lakini nimewapa neema. Grace belongs to God. Grace belongs to God. And if grace belongs to God, na kwa maotanga nimewapa neema, you are not God. Number one, you have failed. Tokweruka Nyasaye. You are not God. Na onyene Biblia gegotebanga no one is mighty other than God. Na Nyasaye mwenye gotebanga elietaliane na anyago shena montonde bwenzi. Who are you to use the word mighty? Who are you to say I've given you grace? Na ende yendo kende nga ninje na arente te corona. Nyasaye takore tubo bebonga muna buri arocha abantu baye bagukubatarigena. Do you know it pains God yekero innocent ngo kuntamo manyete Nyasaye? Do you know it pains God? Nyasaye na mai korenta corona yo gusiria umuntu otara atoreka. Kwa munya kogoka nga na arenta corona echego igorende aye no muntu Nyasaye. Are you a man of God? Have you a man of God? Ngegento kene abana ba Nyasaye to basagotunya na pastor Nyangate mono. Jetimbo atiasenko ira muntu. Amen. I'm giving you Christ who will take you to heaven. Okay. Tu basagontunya na innocent minto na yaramu nankorwa to basagontunya na uchari. Ntunya nenko ekendo ge komobuko. Tokora nere na ye gaiga kenda. Lakini onye na mangane dini. Ege ntunga netikogotebia. No onye na barandi nkogu bari abarandi nkungainiriri bari ege ntunare kogotebia. I'm giving you Christ and Christ alone will save you. Ekirigyo kana kinta itekote morandi ona kwananga ogweniri abantu ntori gukana igoro yoko gweni abantu atako gweni abantu maisoma rorega bacheti bibatebe na gweni na abantu basobo batebe ngamaene umwana uyu minto nekere murengo gweniri atago so achinya gitari atoruseria barwire bachande giti chinya gitari koranja atoruseria barwire egera abarente ebi tiango tebiga Nyasaye ngo korari bikone nechinga kicho moheri Biblia munego teba na bire chango cyari okore bikone ikiagera bire chabuna igete na igete n'ichingurukiria tana kuruba kabona na bago ikiomurero korugoro kuwadanganya hata wale ambao ni wa Mungu
igonto ryoteba nga ebintu byagokora nga tari muntu nyasaye no ebintu byoka biri akorire na bikogera twamubeka ensemo twateba nga wekeraiga we are questioning ngiekogera ko ba investigated hello ngiakobera investigated onyo okora the right thing abantu bali baganye tabe investigated bago soka batebe nga muna nche osene nga kiole makarina wana makarina asoke gatare buchari atebe nche na wene. Okay. Pastor Onyoro. Chinga kine chichi. Ni mentenga egente kyo. Maiteno sentiatra atebe kemene. Pas nyanga dembia mono. Egento kwa kone tanganda menda meko kwa negento getega iga. Na toko kora kurwa. Innocenta beko ko semelime yao aye mwanya bantu ngokune iko keroko semeli murandia ga kugwa mukugwa monere aye semeli Yesu Kristo ko bolinde ndo batekenya tatari sai abantu baruwa teke kwa ngai bagotoka ngenya dai neme kutana injili Kenya tabari horo ni Kenya talinde ka kinyo tukwegena kwa weni yebirema abantu bakansa bagwenire so akenya tatabe na seli tari ya Yesu ebitande bibusa abanya bitali baburuga bakora ki bagokora ekitabu kia ningote bitabu ekitabu kia Mikaisa toisana aya naro munene agoteba iguru ya babani abo bagokora abantu bane gochia asobusiru bakora abantu bane jya asobusiru abo bagoteba nga omorembo noreo ekere baigwete egento barire korende bagokora esegi ase abo batabaeti egento bakobeka munwa embura na kuya yatura abantu egeti ngwara mbure mutukarenga atatu erenga yare Karasi akaruara erenga yage akogoro bagitokogoro gumukwanera boigo perhaps natumika clip kia unegatia abaraya ndi tubugate tubugate abantu bande bachakire gofugo mario gabo so kwegena kwabo bande twarore no ni gisukuru mbali gochia boni gantubugate murandia umububo tutukano kuri ku Makenzi usiekere na serikali abantu batugete chimbera chigatoka galia abantu baito bagendrete kera batuomire n'ubugima sana kera baroriro nyura begete esutie ndonge buna gwate abaye chogete burunge ndagete korora seberete nanyora nasoire asamegeri nande kera asini ni sentence injire chigo cha chiana kulikwa se mitandao is it right kulikanga ni God manze nyasaye bwe kokoreki onkoreire bali basiereredi. Now things have changed. Umuntu kwanyoro soire bono ase amegeri ankabunayo ase bintu gete biri atata kere gukora. Umuntu uyo bono dero boli gabuna to gukwanaiga. Gagenda te kuri set ya rorenga nerenga kya gwikire suti ya. Egendo gitwa cyagete gukwana. Kero muntu amenye bugima bwake. Bwaye. Egendo to kerika se denengane mamu. Kero muntu amenye bugima bwaye. Ekini kike maino se ndio gukwana. Omukutano buno yo bana puru mambye no jugu mukutano uri Mombasa kuse Kisumu na mbona abantu bayituguru bari bambaka kusiyi umuntu pasa ngato umuntu oni eri orine gari ohaka Mombasa mama itaza kuti Mombasa ungwete yani oni ngombe ogenda baka Mombasa liba gari kona ngombe acha kire biashara ogenda okusemera utabuka atikende butali kwokonyora kini kwokosiri ngimere koteba abantu barero banjire kumwaino ote yo muntu ke maene to komonyo na ende tiango tebi kono sentio mintu abarandi tuachire tetwe baleme no tara barandi yabo abarandi tuachire totete kurandi Yesu Kristo totete kwerandi intu ndaturari giri yebuku kwara rino nebuku nongoso motode buku asanaro Yesu atete njentu alo mukutano kaliraya na asanaro atete njengete Jericho njiko kwenda Patimayo asitayo Yesu gari goeta asenga njoko semeri kuri abantu bayigwete na Yesu weni ri abantu Patimayo igare kuri ekenyorogete kemedina ki nyangate gakurutombe igare ngekerema oyo gutara taite mburi gandu aminto abantu abagwenete tukumunta kuwane nekenyoro yito onyoro gare ngomuko na usire to kuyamaje to kuyamaje biyane one bintu bina ki etokuru miujiza ebikonegete biko kuna artificial miracles okay to generate wakwanira artificial miracles chi exposed chinyinga bali kibakolire nindo chega igakoteba hello Ensoko TV ni Philip Ongiri from Liogoro agoteba salimia Pastor Joel Nyesana
he used to be my leader at ero yabasae agoiruka okay narali agatebe ero yabasae nindo chega iga yakuru Barnabas agoteba igarigereti kuru doa Qatar goika Ensoko TV biyamono gwasaire iga agoteba Pastor Nyang'ate high five akora nababwatani bago barororo ntagete gochicha asechi SMS Innocent na kwaniri omurandi uyo kurwa tombe nonka nyamwanga oyo tatebetirie taliaye igo muntu sobo karole kalira otebira kwani Hi Ensoko TV ni kia baba watching live from Kaloleni Nairobi. Nimewasalimia wachungaji wote, wabarikiwe. Waonolende mwairwa maiga na inu nataka tuanchiri chetire chitaika 14 maiga yechi saisate semambia bono mwancho muligeli togendete gukwana nga kitoko beko boroso bwo koranga 2026 kobere ngao wetan 2025 toche tukole 2026 nyasa uwanja tugikase ngoli abantu mbanalete goteba nga uyo noro moya how do we pick lessons tiri twasomire togende na chirocho no tutete kwagacha ubugimo buya biamono gatugo chako mwaka ndubate chindoto na maroraito na ndio ikato yalike tablet as work on our plan nekara wa koriro mwaka wono ngoikaransolense na nje narigereria e calendar yani ngatebanga I have achieved this vivia tigara na bisukigo cyo mwaka. That is why there is 2026 egere nkere binte wone kerego ikerabu tuwe itanga kenge karantine kenge karanete nando mwako nabora abase kobo mube mono asuri eitana bora butwe gasi nabora enyomo ya ira sarike na ebintu na obira goncho kere bibe ngao to basa we itanga bono bintu mbio. That's why there is 2027 gobone karuto uchi ukoro mwaka 2026 uchi goso mwako mu 2027 ebintu biri gwa achieve well and good biri otara achieve move with them obi mentana ni agendas cha 2027 usukyo bugima bwa omutu okay hakito basago kobia amatemu yo montondi nguchiore gokobia nyore nchografia okora aiko gokora maths okay matena ibere teri mokinde kerasi wani nkaibera nkanywa na ibere bakerie tari omuntu nkabuga na majibu nkaibera bakandi geterie ta Innocent Onyango wano mwalimu akorie Innocent Onyango amarieta gara egento giajete komokonyo mwalimu acha gupambanua nkeri ngaki amarikane nayo yagateba nchungo murigere libali mutanyora nkaibera nkanyora ngibere tebakerie tankabuga na majibu yonga to basa kuibera e plan yo muntu ndi wese toboa naende tema komenye ubugima bwao ayebwe komonyene nigento keno nyekore kanise ndi onsi asore genda igwakeri wate wira na nyomba igore mariko nande sabanya sa kworokereri na Yesu Kristo gotara kwaye yare kwa ndo sabanga ngorokire nga ingo chikogweni abantu kwanyoro gwetagariri ugweni abantu kwanyoro gwetasegete ugweni abantu yonga omwako yo mugima ebinte ebyonsi pyonya toikonyara wa chief move with them to 2027 yendera ko work na begento kuna achieve one by one work in progress Mr. Onyuro muchanda tubwate ACC yaito sabagi maito tuana ukora project tuachagete na taete kuri mecho kaikangatika kuri mecho kachaka koma chinyomba karukoma chinyomba kagenda businga chikokole bintu binde how do I reset my life ntali kwibe bintu biri nale gukora biamono maite bintu bitaja gusingira gaigoro nyakuru plan murandi okwanege ntekyo angena kiri gwakwanire biri atanya ari okoro mwakoria akabimuki akabireta agaiga naenda agachaka na biro byanda kubikora tarete tachi project jinyi ase project yende ereko kuna installed project igagenda die project yeria ngina tekoteba ege tata ko mwako 2025 gekoro mwako yo 2026 ne graph Innocent there's no graph kiri straight iga e graph ege chaka 0 kiagenda 5 kiagenda 10 kiaika 20 na kete 20 kegu kiagenda buge kaiga na ende kemanye gutira na ende kiwe so it means that kiro mwaka nore na yaye kige ndongero murandi yakwana na boko cha ku mwaka 2026 buja ko remeremo oikigati emeremo yakoreke ondio sawa meremere lakini plan ya yani kana pa 2026 yo moerio oja ndo bate gari epachero gari no nyitwa roje ndege nyome gasi yalire koikana ndo tegera kidogo ocha ko buge matena fresh ngurundu mubwekano no manyete nyoni yakoro kwa ana ego ngakiko kweka usenyo nyeri
ekoro kunga ege sabi bono ekiongo ekoro ko ekiongo ege kono yobuge mabwaye nemero ko ege tete kubeka magene kubeka magene ngiye ko ngayakora innocent yobuge mobo tobe ko buno buge mabwe ekiongo ege ko taragiyoka wala ka ege njinde na ende gianjete emechando keremere moyahera ego konyegeri nemirimo nategemete tikanja ke biashara emirimo nategemete tikazime kiri toka singe mirimo nkoerere itoke ndendere kwama bono bugimo bwekiongo ekegwika ekebwate ne fakti myaka ekomenya 70 70 emyaka 40 nerenya sakete komenya emyaka ndonge tato na singe njuyo bugimo buko tro bugimo bokon kyagende kiguru kirusia marionyo no mororo umuntu giyakira rigenda na kyabona ine kiriye ndagirire fresh because kiri kuri nyamachire boys yigayo timu kwenda ma cinjara giyaka kyabona kyamenye gurari amatuko 150 yacha kobugi mubwinji nkiyago toroki umurani nyangate gata gitagure gari kurende taranya kane gari otiri mutane mekongo na ende bwe sacha otebana what plan yo kure gari mwakoria emiremo ya elire tatinsi mekamara ngoni tieka elinde nyore beza yo watching my dream ngira kidate igo kare project ya bana yatumeire ntonye bapi tonye ka send project yeye na achieve it. I need to progress from where I stop. Tigangi ndarebo sikurwa senati geire mwaka o 2025 ndeta 2026 barayi baito tutwe kabanyene tutaranda asibusi bwa barayi tubwate na intuchi project chito tokora turachenji burayi nintu tutigale toro lakini tutete ko babuna abantu bachenjiri burayi kwanyora barayi banyore to murayi ole ngororo konyo chakirie chiro kago chicha otige chiro ochikokore binte byao kwanyora twachakire waka marerangi twagwenete kwaga chigintu kiagendete kogendera ribusio 2026 muna koigure kurwa sabarandi niga bagoteba kwabwate 2025 ibintu byao byalengese bucket list onye gwikira netibire bigatigare 15 birotote bwango chake kogendana birobyo kero kuira nase gitabu kiliorigete orore kwagenderere busio sana igo na kitu na gukwana chiatigari sitake 10 lakini igo ni 10 sana isatochire amagana na baramaya na bondoche abantu baito twataite baberi field baichori gubiya bagenda busio bachakoranga kibakogendera basaye generational war millennials no tora prefect yabo no nkaranseta agili ntorago chora neno ore tigandara tebono tukorolekana oburai na bututarabanga lakini tubwatekia ligite millennials karo kebati wiralera go deviga oye kintu gigutigara na bakwa busana de kirasi ntobwata abaguru ku generation Z batebire babo Zak abateba baroba chire go connect straight go chia se destiny yabo baliko na kubwati muntu ngamaliko narenga abago ikaransa twachakire ko ba glorify alpha bali bana bakogenda nyumba bakombolinga dad igali kyokogendie Bugatti ago kobolinga Pachero chitige genda chigali gete chi generation ye chuma denji gendete nonye gen Z tokwetebie ndamba tukumasini iniga alifamba gendete okoraki gocha now generational wars aba bande batebire inumo kwanda county hall mwikaransa mwatebiwa mwagenda busyo intu tutete ko connect destiny ngakitoko banga abantu aba bonsi babasubwamo mbuya mono chi generation chachire bakechinde chekera sebono nonya na maskani ya uchikobora awonda tebenga enjera wakinetiwe tali arugukini umwana gobono abwara tuitaberana military yarenge kalya military njare lakini yabona ne yokwebera power lakini tiango tebiga ni ntutogusanya chi generation onye tutagite guchotware generation yengia maintain principles of the family munandega esheria nerere bwone teri erieke military kirikiarengeka lakini nimbwate esheria bwone ne sheria ina yarongo teba tuyetunyane egento kerororo my brother wono buna tore generation yeye indatawe generation ya millennial na rondo tore generation yo moelio generation ye chichinde Gen C Alpha Gen Z hizo zote hizo generation ye chichonsipi oise korigereria they are of their own. There is a big gap between us and them. Aye goma yetoko na wega si gogoita. Gen Z abatageta batabanga naki
egasi toe kuru saa 2 saa 9 tuachire nyumba nande Friday toe liwa togende bash Monday moko nyakoba hash mono na butugucha saa 4 ga saa 8 twagende kiagera ntubwate cyangwa kwarorire yana obatage tubugima burigo abana boka tubwate nyumba no mwana bono iga no bwato mwana omoke ni bwato mwana omoke agukugambira umate nacho kukwanira umuisi ono bwate 4 years bono tani 5 years ngachikumukwanira nyumba umate gendanta ebeti dadi shida uko nao unaongea sana kamulire lwa kankebo ngaki ya 4 years onte ngaongo kwana sana ngamubori sasa unataka nifanye aje ongea kidogo na utupatie na sisi nafasi ya kuongea ngamubori nkyo bwate bono orantebe gento nkiryo bwate egentago ntene juice ne gari atagete ne sukuru akoirwe kogendie gari ebintu bono bunebi umwana onkiringa ngoja kwanza unaongea sana kwarori asetore egento kirororo erinde tunyare korenta ebyare byonsi pi amo we must understand every generation lazima tu understand the generation ye Gen Z ngakibare aba ngakibare yani ki generation ye chinga kichiri chonze when you understand with them egento kende kirororo mingle with them ekero kwa mingle na bana bono chaka kuba rakuramo na barabuto barakoreke military never unaingiana na wao umaego chaka korume bono kubarekebisha okonyo ro mwana abegete ange enene eronye enene omubiri bwoka bwa test 2GB lakini eronye abegete ngananga abana rero babegete muno mugaso bwogatega abegete champa paka nanda kabeke gobi pakugusinya abana abayiboretwe ekerobo kendu buri ngakibono bari ngenchikamine bono kurwa when you understand where they are ni rahisi kuingiana elindo barekebishe na warekebishe in love. Director netanality comment chinso ikire bono na bondo cherero tarakwana ngende tengangari gukwana pastor nyuro nindo cheryo mataga kwana lyo ka pastor nyangate abana aba tugukwanera n'abantu abatule millennials n'abayibuli baitombaroro we are building bridges togotebani igento kiabeire na pastor teba abantu bande twakabeke iruchi military chianga chiri umusigari akabwatire bunduki kali kubwatoka abayibuli twabwatogire bunduki twaira abana gochiesa nero lakini umaete umusigari yere mumirane na abana umunginoye talikora amoro kinga yago kokeri nga yago shooteri nga kyako koraki nga kibona tokonyara ko connect nche ngotana teba abantu bakusalia abana baintu abayibuli discipline ego chakana na training before egesusura kataka koraki getaraso tade ngo boli no sendra nande no nabali batoroje kurwase asembeo mbuye boli parliament nja sambu of course mo sambe parliament pa fast abana aba no tabete ke mo kero skulu tege serikali agatana abana mba kunwa abana batendori go kunwa wono parliament atakoraki togo samba innocent rero mwana oliyo oya weto kumwaga chobugi mobuya mwaye ndeko kuna justice na justice ngio komwa training mwe ebukwe goteba mate gato ko buruso bwebuku twateneke bogo na kole mali omwana ebukwe batana you spare the road you spare what the child engati wasoma kucha na bali bana na ba milino kuchimaega ekwali wa kuchinyanyo sawa sawa na ndekero kiri kwa rato mwe binagwa igo utajitense bune mbato ujaria of course taribo kimo utagete okuno okoro kina laki bintu mbiri raisi lakini abana wetu kwa mbiri raisi paka abana wetu pasta kwanya kwa abana wetu babeke to bopaika umuta opaika keto abana basubati atene nasege bana ikadi mboka ya 20 akandaka mwamo bana gaki taribo abebuli mbaro kana innocent yo moyiboli umubule mona para akonyora ko robotinga agosobole mutu na mwa akoese na batulyoyo rero mukuno mubule natene ndi kwa kuru mwana one igo musariri abana abo ebukwe goteba igase gitabu kyo murandi ya moisato eya moinye ekegorie kemoni igo gegoeta na ekende giacha kurende ensoni igegenda takoraki kobao igo bono ntokwe bangaki abana ntwe tobaroki obosera borobuya na sengere manyage innocent omwana ori onya sa koete kagosira onyo kwa mwegereti ama nyinga yonsi ipi ngako jira nayo ko asengere kwa mwegereti bia mwanchu muligereri ndo chichinsa cha mnyokire togoteba kubike mbwengia nande baro de no kulinda chinsa pastor ndaite mbaye libaga biratoke mwabwa tabantu mugukwania mugukwanera
closing thoughts tukorera bia mono so amangana twabere tugutwara na ikitwabere tugukwanira kuyaga chobugima buya 2026 endoteri ya ubwate yende akuyesabira nyasaye nkuyikiraniare torosa nonya turuchinchira a time is coming ekeroraro rebinte bigokorekana mufwege ntekemo na ndengo ikerore ase ewenerete egento nare gotebanika amashabiki onsi nimbanchete nyasaba sisini biamone kiagera mogento gutunya nensoko TV umate nimbwate egepindi gekurukwa ensoko yebisio okay ngo getwarande weekend ma mone kerongura getwara online na kyokonya abantu bono ngachikurire nkanyore ensoko TV nkabura ki ngakiacha gutuka era but we thank God mashabiki onsi pimuna mwabere mugotunyana akinya site gaba sisini wono gankurwa iga tigamba tigere amaya asomwa ko 2026 totige chimbwa cha Misiri tobogori chimbwa cha Kanani nari toratobwe yasaba sisini mwanchone onko muruke ntuga divina kwamboka amaya ni matenga na tegerete my mom na tegerete na amashabiki onsi pia bategerete tatere ni mateki tetakunyara bategera gusiali my mom no haraiga singing chuno murwa irali agenda gotegera kwa hivyo abana banyasai nyasai tigaba sisini nande ukekera turaumerane aiga no to ikaransa yabere nsoko yebisio tukona kunyori tukaserinde. Thank you so much. Nintagete kuchikabango twara litukutuko kinanigo Pastor Nyuru biamona sering jeli baga omo tinga kechiga murigereria ngongari ko mona sing jana nadire station likobra ndege sa omo rigereria biamona sing ncho nandeli baga kwa tutegereire omwako lia 2025 toko kosa oyo gwa soire 2026 yasaye gabwate emeroberie miya gocha sore asenge ncho na amanyete asatagete goikia aekabo mwegenwa nchege ntonda kwana nkerina gosanga goitere ensoko na ndi mbwato kwegena ensoko eye minute amacha mayankuruaro wati uni ensoko asenge ncho namangana mayakurwa una atwa kwanire omali opi ninkwani engenengeni yane na ya doli muruge nduga umuranya ngata kandene nduga ninji ngachenji ngata no omongone engenengeni yana kurukwa malikia mura ngombwati ara sembeo naende na bibuli bane mongina Karen Atieno abali barenka na omwaka Paulo Nyasimi na aba shiriki bonse ba pipeline kwa central na abantu bana ba TikTok tinkobeba mbanje tekerage bia mano sana esabase. Thank you so much koigure marieta na roro mwako yo daigure amaliete ngeni entuga semo ya kabire nero na tebigu ni entuga ne ngakina tebigu kabururu atebigu kaburu wajumuligire ikirabwo biyamona sokwa bana intwe na tebigu na ndaye bono mutunya nione yenda gututunya semitadao tubugatie kera engaki elitonyara kabatoka gendaso wa munchiguru ku Innocent Onyango twarenge na Diana Binde mu Burandi gagende semo ya kabire ase studio ili ataka kora abasaye bagenzi bataka korubekana na ndaba pastor mba maite buna bako bakanya tumira na mbambia asumuri buri bensoko bwakire